إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kulli dalalatin finnar ma'asyiral muslimin jamaah jumaat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai nikmat beragam kebaikan atas luasnya rahmat dan besarnya anugerah yang terus-menerus Allah subhanahu ta'ala limpahkan kepada kita. Di hari ini, kita berada di Jumat pertama. Di bulan pertama, di tahun baru, kaum muslimin Kita bersyukur kepada Allah ta'ala yang masih memberi kepada kita kesempatan, masih memberi kepada kita kesehatan, masih memberi kepada kita beragam nikmat dan kebaikan sehingga kita masih terus berupaya mempersiapkan beragam amalan mengumpul beragam bekal untuk hidup yang sebenarnya hidup di akhirat bertambahnya umur kita di hari ini hakikatnya berkurangnya kesempatan kita untuk mempersiapkan hidup Bukan hanya kita yang mengalami hal ini. Orang-orang yang berada di alam barzakh juga bertambah masa hidup di alam barzakh yang menunjukkan semakin dekatnya menuju akhirat. Bertambahnya waktu kesempatan dalam hidup <tuh> adalah berkurangnya kesempatan dari Allah Subhanahu wa taala dunia yang semakin berkurang mengikis habis umurnya dan akhirat yang semakin dekat hendaknya memberi kesadaran kepada kita kekuatan kepada kita untuk memanfaatkan waktu yang telah lewat untuk memanfaatkan waktu saat ini guna meraih waktu dan kesempatan yang akan datang dan dengan memanfaatkan waktu saat ini kita bisa memperbaiki apa yang telah lewat Waktu adalah perkara besar yang Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengannya dalam banyak ayat. Wal fajr waktu fajar. Wad duha waktu duha. Wal lail waktu malam. Bahkan waktu secara umum wal asr demi masa ini. Sumpah sumpah <coughs> Sumpah sumpah Allah Subhanahu wa taala terhadap waktu dalam beragam uslub dan metode semuanya menunjukkan besarnya perkara waktu ini. Menunjukkan bahwa kita harus memperhatikannya. Dalam kehidupan yang memang hanya sesaat tidak banyak. Ayat-ayat <tuh> dalam Al-Quran yang menjelaskan orang-orang yang ada di Padang Mahsyar di negeri akhirat. Mereka dan ayat-ayat itu menunjukkan bahawa hidup di dunia bagi mereka yang ada di padang mahsyar di akhirat seperti kehidupan hanya sebahagian hari sore hari pagi hari hanya sebahagian hari saja bukan sehari penuh bahkan sehari penuh pun tidak bagi mereka singkat kehidupan ini Sementara kehidupan saat ini <coughs> adalah penentu kehidupan yang sebenarnya di negeri akhirat. Bahkan kehidupan di alam barzah yang merupakan awal menuju akhirat <coughs> juga ditentukan oleh kehidupan singkat saat ini. Yang boleh jadi hidup kita di alam barzah lebih panjang lebih lama daripada hidup di dun di dunia. Yang jelas ada orang di alam barzah sudah ribuan tahun sementara hidupnya hanya beberapa tahun. Apa dan bagaimana di alam barzah ditentukan oleh apa dan bagaimana hidup saat ini. Kau muslimin jamaah Jumat <coughs> yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di hari-hari yang terus bergulir. Malam-malam yang terus berakhir disusul dengan siang. Adalah saat-saat untuk mempersiapkan pertanyaan-pertanyaan di alam barzakh. Yang menjadi penentu apa dan bagaimana kita di negeri akhirat. Marrobbuk siapa robmu? Wa madinuk apa agamamu? Wa man nabiyuk siapa nabimu? Hari-hari inilah kita jawab. Hari-hari inilah kita buktikan. Hari-hari inilah, inilah kita kokohkan keberadaan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebagai kaum muslimin dan terkhusus masa muda akan dimintai pertanggungjawaban secara khusus dari seluruh umur kita hadis tidak akan bergerak kedua kaki anak cucu Adam di pada mahsyar kecuali Harus ditanya tentang lima perkara, dua dari lima itu tentang umur kita. Umur secara umum ditanya kemana dihabiskan, dan umur masa muda ditanya secara khusus kemana kita usangkan. Akan sangat merugi. Orang-orang yang saat ini muda Kemudian tidak sadar untuk memanfaatkan masa muda ini Mungkin berfikir Nanti ke depan saya akan bertawabat Siapa yang menjamin bahwa ke depan akan bertawabat Sementara dosa semakin hari semakin bertambah itu akan semakin mengakar Kata Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, dosa kalau sudah menjadi sifat, maka menggeser gunung dari tempatnya, menggeser gunung dari tempatnya akan lebih mudah daripada memperbaiki, menghilangkan dosa itu. Kalau hari-hari ini kita tidak bisa berlepas, gimana lagi di hari-hari yang akan datang? Di hari-hari tua, yang kemampuan kita semakin melemah. Sementara beban semakin berat. Ikatan semakin banyak. <coughs> Setiap dosa adalah belenggu. Belenggu yang mengikat. Ingin bertobat adalah melakukan proses melepas belenggu itu. Itulah tobat. Tobat bukan artinya saya bertobat selesai. Tobat adalah Usaha kita melepas belenggu itu harus membersihkan belenggu itu. Kalau belenggu itu sekedar terikat mungkin baik. Terus bagaimana kalau belenggu itu mengikat, menembus badan kita? Maka saat proses lepasnya harus kesakitan dan tidak boleh tidak. Sebagaimana kita keenakan saat bermaksiat, maka harus merasakan kesakitan saat proses tobat itu. Pasti itu, itu kalau bertobat, kalau tidak, maka saat-saat kematian ada salah. Adalah saat harus dilepas semua belenggu itu, dipaksa untuk dilepas, dipaksa untuk merasakan kengeriannya, untuk selesai tidak. Untuk semakin merasakan kengerian dan siksaan di alam barzah. Sampai kapan siksaan di alam barzah boleh jadi lebih lama dari umur dia saat hidup di dunia. Setelah itu dibangkitkan selesai justru dipandang mahsyar di akhiratlah kengerian kedahsyatan siksaan itu. Apakah Allah mendolimi hamba? Tidak wa ma kana rabbuka wa ma Allah Subhanahu wa taala menegaskan tidak akan pernah robmu menzalimi siapapun juga. Apapun ketentuan Allah Subhanahu wa taala adalah keadilan. Selain keadilan, hukum Allah adalah keutamaan. Satu kejahatan dengan satu siksaan. Satu dosa tapi satu kebaikan bisa jadi sepuluh. Bahkan tujuh ratus kali lipat. Bahkan bisa berlipat-lipat tanpa batas. Keutamaan Allah teramat besar, tak terhingga. Tetapi ingat, Allah maha adil. Sedikit kejahatan pasti akan terlihat. Walaupun seberat darah. Apalagi kalau kejahatan itu besar. Sedikit makanan haram akan menjadi masalah. Gimana lagi kalau makanan haram itu ribuan jutaan hasil curian. Sedikit kezaliman terhadap seseorang, sedikit kezaliman seseorang akan berakibat. Gimana lagi kalau kezaliman itu sangat besar sampai menzalimi kedua orang tua, apalagi sampai menzalimi nabi dan rasul tidak mentaati, melakukan bidah. Ah Apalagi sampai zalim kepada sang pencipta dengan kesyirikan. Pasti akan sangat mengerikan. Hari berganti, bulan berganti, tahun berganti, hendaknya menjadi pelajaran bagi kita bahawa kesempatan semakin berkurang. Ambil pelajaran dari peringatan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ni'matan magbunun fihi ma katirun minan nas. As-sihhah wal faragh. Dua ni'mat ni yang kebanyakan manusia terlalaikan di dalamnya. Kesehatan dan kesempatan kesehatan terhebat yang banyak orang lalai di dalamnya, sehat masa muda, kesempatan masa muda. Ini kalau sudah lewat betul-betul akan menjadi perkara berat bagi hamba. Kalaupun bertaubat, maka akan menjadi proses tobat yang sangat berat. Sepanjang hidupnya adalah proses pembersihan. kaum muslimin jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi taubat yang jujur, taubat nasuha, bagaimanapun beratnya, itu akan menjadi perjalanan hidup yang penuh dengan kenikmatan. Akan nikmat itu proses pembersihan itu. Sebab dia memahami manfaatnya. Dia merasakan rahmat Allah Subhanahu wa taala dia memahami besarnya nilai tobat sehingga proses tobat bagaimanapun beratnya dia akan lewati. Kaum muslimin jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa Nabi sebutkan seperti titik-titik hitam di dalam hati. Pakaian yang terkena bercak-bercak hitam itu beragam bercak hitam mungkin dari tinta yang dengan air bisa lepas <tuh> tapi tetap membekas <tuh> ada bercak yang air sampai puluhan ember belum lepas nanti ratusan ember baru bersih ada bercak air berapapun banyaknya tidak akan lepas harus menggunakan zat yang lebih Perlu sabun, perlu ini, perlu ini. Ada bercak dalam pakaian, iya, eh, yang saat dilepas maka pakaian harus robek baru bisa lepas. Gimana kondisi hati kita yang terkotori dengan dosa saat menghadapi bercak yang seperti itu? Harus dirobek itu hati, dirusak itu hati, baru lepas penyakit itu. Tapi harus lepas kalau memang ingin selamat, sehingga sampai selamat pun maka hati akan cacat. Semuanya karena kita sendiri yang membelimi diri kita. Ilmu besar dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam hendaknya kita cermati dua perkara yang banyak manusia tertipu sehat dan kesempatan setiap kekeliruan hendaknya susul dengan kebaikan-kebaikan. Wa atbi'is sayyiatal hasanah. Susul kejelekan itu dengan hasanah. Tamhuha. Maka pasti dihapus. Satu kebaikan, satu dosa, susul dengan satu kebaikan. Bisa menghapusnya. Terjatuh, susul cepat dengan kebaikannya lebih besar. Menghapusnya. Terjatuh, susul lagi dengan kebaikan lebih besar. Menghapusnya. Kita manusia sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikuatkan oleh sebagian ahli hadis <coughs> kullu bani adam khata semua anak cucu Adam pasti salah wa khairul khata'in at-tawwabun sebaik-baik yang bersalah adalah yang bertaubat yang terbaik di antara kita adalah yang paling pandai bertaubat paling pandai beristighfar paling pandai memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari yang berlalu ini adalah hari-hari yang harus menjadi pelajaran bagi kita. Tiga waktu yang ada dalam kehidupan. Apa yang sudah lewat? Apa yang akan datang? Apa yang saat ini? Kekuatannya ada pada waktu saat ini waktu saat ini, saat ini, jangan berpikir ke depan. Tidak usah terlalu pusing yang telah lewat. Kalau kita mampu memanfaatkan waktu saat ini, saat ini, segera bertobat. Maka yang lalu akan terjadi proses perbaikan. Saat ini, lakukan perbaikan, lakukan kebaikan. Buat tekad dan memulailah saat ini untuk hari-hari ke depannya lebih baik. Maka hari-hari ke depan walaupun belum sempat kita alami, kalau ditakdirkan kita meninggal belum menjumpainya, maka kita teranggap orang yang telah mendapatkannya. Innamal a'malu bin Wa innama likullin ri'in manawah. Setiap amalan pasti ada niatnya. Setiap orang akan memperoleh sesuai dengan ni, niatnya. Kalau saat ini dia sadar, dia bertobat, dia melakukan kebaikan, dia punya cita-cita kemuliaan, kebesaran. Saya akan menjadi penghafal. Saya akan menjadi penyebar ilmu. Saya akan menjadi orang-orang yang bermanfaat di pasar. Saya akan menjadi orang-orang yang paling besar manfaatnya sebagai ini, sebagai ini, sebagai apapun. Pekerjaan halal. Maka jadi orang yang paling bermanfaat. Maka pasti menjadi orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu SWT. Itu tekadnya. Dan dia memulai saat ini. Dia memulai hari ini. Maka berlaku hadith itu. Kalau ini tidak capai sepenuhnya, maka teranggap dia telah capai karena niat-niatnya. Jadi masa depan teranggap baik, teranggap sudah dicapai kalau kita memanfaatkan saat ini. Tapi apa jadi hari-hari kita? Kalau saat ini kita belum tersadarkan. Kalau saat ini kita masih terlalaikan. Kalau saat ini kita masih bodoh. Kalau saat ini kita masih meninggalkan amalan-amalan kalau saat ini masih terjatuh ke dalam dosa. Kalau saat ini masih dan beragam pelanggaran-pelanggaran lainnya. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah dengan kesempurnaan ilmunya. Allah dengan kesempurnaan rahmatnya. Allah dengan kesempurnaan hikmahnya. Allah dengan keluasan rahmat, kebaikan, anugerahnya dan seterusnya. Menurunkan agama ini untuk kita, mengutus Nabi dan Rasul terbaik untuk kita, untuk menjadi pedoman hidup, untuk menjadi pedoman menjadi orang yang terbaik saat ini, menjadi orang yang berfikir terbaik saat ini, menjadi orang yang berkeyakinan terbaik saat ini, menjadi orang yang berbuat bertindak beramal berusaha terbaik saat ini dengan petunjuk dari baginda Rasul Sallallahu Alaihi wa ala alihi wa sallam. Karena itu tidak akan ada perbaikan kecuali harus hadir ke majlis-majlis ilmu. Menghadiri majlis-majlis yang dengannya kita memahami firman Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sangat pasti ketentuan Nabi, may yuridillahu bihi khaira yufaqihhu fid din. Siapapun yang Allah inginkan padanya kebaikan besar, maka caranya Allah akan pahamkan dia tentang agama. Syaitan sangat memahami ilmu ini. Karena itu, upaya besar syaitan memalingkan manusia dari kebaikan adalah dengan memalingkannya dari ilmu. Jauhi majlis ilmu. Jangan datangi majlis ilmu. Kalaupun hadir, sekedar hadir saja. Tak perlu untuk mencari ilmu. Kalaupun pernah hadir, dan dia mencari ilmu, maka syaitan akan upayakan apa yang sudah dipahami hilang. Apa yang sudah diyakini lenyap dengan beragam kesibukan, dengan beragam jebakan-jebakan syaitan. Harus terus kita lawan jamaah. Kokohkan diri di atas ilmu. Pada majlis-majlis ilmu. Apalagi ilmu-ilmu yang langsung merupakan fardu'ain. Dosa kita dengan dosa yang sangat kalau tidak belajar. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu adalah kewajiban bagi setiap muslim. Apalagi ilmu-ilmu yang berhubungan dengan la ilaha illallah. Dengan syahadat kita. Perkara Islam kita. Hakikat keimanan kita. Tentang penghambaan kita. Ilmu-ilmu yang berhubungan dengan akidah. Ilmu-ilmu yang berhubungan dengan pertanyaan di alam barzah. Ilmu-ilmu yang berhubungan dengan solat kita yang merupakan fardu'ain yang sangat luar biasa. Ilmu-ilmu yang berhubungan dengan kewajiban berbakti kepada kedua orang tua ilmu-ilmu yang berhubungan dengan amanah bagi orang-orang yang memegang amanah ilmu-ilmu yang wajib bagi orang-orang yang ada di pasar kalau berhubungan dengan transaksi ilmu-ilmu yang wajib bagi setiap ayah kalau dia sudah jadi ayah ilmu-ilmu yang wajib dikuasai bagi setiap pemuda kalau dia pemuda sehubungan dengan kakaknya adiknya sahabatnya temannya pekerjaannya dan kegiatannya ada perkara ada ilmu yang wajib bagi seluruhnya perkara akidah, perkara-perkara pokok dalam agama. Ada ilmu yang wajib, fardu ain bagi orang dalam kerjaan dan kedudukannya tertentu. Selainnya adalah fardu kifayah. Siapa yang mengejar ilmu ini? Iya, e, fardu kifayah sunnah semakin banyak maka dia semakin mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menuntut ilmu, berbajlis ilmu, melazimi ilmu dan terus mempelajarinya adalah sifat utama generasi terbaik umat ini. Khairun nasi qarni. Sebaik-baik manusia adalah zamanku. Summan ladina ilunahum. Kemudian setelahnya. Summan ladina ilunahum. Kemudian setelahnya kata Nabi. Zaman sahabat terbaik. Termulia, terhebat, tak tertandingi. Kemudian zaman setelahnya. Kemudian zaman setelahnya. Coba cermati di zamannya di akhir zaman sahabat ini zaman kedua muncul penguasa zalim yang membunuh kaum muslimin merendahkan sahabat kekacauan betul zaman itu kemudian beberapa zaman setelahnya muncul zamannya Umar Ibn Abdul Aziz keadilan disebar ulama dimuliakan betul-betul bahagia manusia saat itu tetap zamannya penguasa zalim ini lebih mulia lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala dari sisi mana dilihat bukan dari keadilan yang tersebar bukan dari keamanan kenyamanan yang ada dirasakan di tengah masyarakat terbaiknya karena di zaman penguasa zalim ini masih ada sahabat walaupun sedikit dan luar biasa pembesar-pembesar tabi'in berkumpul di zaman itu ilmu kuatnya ilmu besarnya ilmu mulianya ilmu tersebarnya ilmu itu menjadi kebaikan zaman kebaikan umat itu pula kebaikan bagi kita <tuh> dari sisi derajat tertinggi Allah menegaskan yarfa'illahu al-ladina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah mengangkat keimanan mengangkat derajat tetapi siapa yang ilmunya bertambah dia beriman sama-sama beriman tapi lebih ilmunya maka Allah angkat berderajat-derajat lagi di atas ilmu melebihkan derajat seseorang dilihat pada ilmunya setelah keimanannya dari sisi keindahan keindahan sesuatu yang sangat mempesona. Iya. Eh, maka tidak ada yang mengalahkan keindahan dan pesona ilmu. Lihat peristiwa Nabi Yusuf alaihi wassalam. Bagaimana keindahan wajah Nabi Yusuf yang membuat wanita istri al-wazir bahkan seluruh wanita kota Mesir itu terpukau saat melihat Nabi Yusuf. Iya. Eh, mereka mengiris-kiris tangannya dengan pisau, tetap tidak terasa irisan itu karena indahnya pemandangan melihat wajah Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Tetapi bagi raja yang betul-betul puas dengan keindahan yang semakna dengan itu, tidak tertarik dengan penampilan Nabi Yusuf. Raja dia hanya tertarik dengan keindahan yang lebih dari itu. Saat itu tidak tertarik dengan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf bahkan di penjara. Sebagaimana keinginan Nabi Yusuf. Kapan raja tertarik saat dia bermimpi. Dia perlu ilmu tentang mimpi ini. Dan ketika Nabi Yusuf mentakbirnya, subhanallah. Di sana dia bisa melihat keindahan keluar biasaan. Langsung Nabi Yusuf dibebaskan dari perbudakan. Ketertarikan yang sangat luar biasa. Dari budak langsung diangkat mengalahkan kedudukan menteri. Orang yang terdekat langsung menjadi orang yang sangat dekat dengan raja. Dibebaskan dan diangkat. Diberi kedudukan yang sangat besar. Diberi kekuasaan yang sangat hebat. Apa sebabnya? Saat melihat keindahan ilmu. Keluar biasaan ilmu. Yang datang dari Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Itulah keindahan yang sebenarnya. Keindahan yang sebenarnya ada pada ilmu. Sebagaimana buruk dan busuk betul saat orang jauh dari ilmu. Binatang, anjing, rendah dan sangat busuk. Iya. Kita terkena anjing tak mau mendekat dengan anjing. Tetapi anjing yang diberi ilmu diangkat derajatnya. Kalbul muallam, anjing yang diberi ilmu itu dilepas setelah diberi ilmu, dilepas dengan nama Allah. Semburuannya jadi halal dimakan. Buruannya jadi halal dimakan. terangkat dengan ilmu. Terus gimana lagi manusia yang memang dicipta untuk berilmu? Gimana lagi kita umat Islam ini yang memang Allah Subhanahu wa taala persiapkan untuk ilmu yang tak tertandingi, yang seluruh rahmat Allah, kedahsyatan kehebatannya ada pada ilmu ini. Sungguh betul-betul merugi kita hidup sebagai manusia kalau tidak berilmu, tidak melazimi majlis ilmu. Lebih rugi lagi mereka yang berada dalam tempat dan suasana ilmu tetapi bermalas-malasan untuk mengejar menghadiri majlis ilmu. Majlis ilmu jamaah sekedar bermajlis saja walaupun tidak sekedar tidak dengan maksud untuk hadir tapi ada juga di situ tetap terkena imbas rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kalau dia betul-betul mau cari, menginginkan ilmu itu, maka sungguh dia telah menginginkan mutiara perkara yang terbesar paling berharga di muka bumi ini. Bersyukurlah ketika Allah lazimkan kita, kokohkan kita terus dalam majlis ilmu. Tinggal sabar. Sabar di atasnya. Sabar untuk mengokohkan ilmu. Meyakininya, mengamalkannya, mendakwahkannya. Dan terus bersabar di atasnya. Syukuri kenikmatan sabar itu. Syukuri setiap majlis. Syukuri setiap amalan yang bertambah. Syukuri bahkan kemampuan bersabar itu sehingga hidup kita akan penuh dengan keindahan karena menyatunya kesabaran dan kesyukuran sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Semoga bermanfaat. Hananallahu yakum ajmain. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah amma ba'd sebelum saya tutup saya ingatkan diri saya dan kepada jamaah perintah Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasul alaihi salatu wasalam untuk nabi berdoa dengan doa khusus istimewa wa qur rabbi zidni ilma qul Baca ya Muhammad. Baca ya Muhammad. Disuruh Nabi berdoa. Berdoa ya Muhammad. Baca ini. Perintah wajib betul. Dalam kondisi Nabi. Sudah menjadi manusia yang paling hebat ilmunya. Paling hebat ilmunya sudah. Tetap diperintah oleh Allah. Baca ini. Minta ini. Rabbi wahai Zidni tambahkan untukku. Ilman ilmu. Bukan uang. Bukan kekayaan. Bukan proyek. Bukan, bukan, bukan yang lainnya. Tapi ilmu. Tambahkan ilmu. Sebab itulah hakikat kemuliaan. Di situ kebahagiaan. Di situ kedamaian. Di situ keindahan. Dunia alam barat seakhir. Miliki ilmu. Rabbi zidni ilma Minta terus ini. Kalau Nabi diwajibkan seperti ini, apalagi kita. Terkhusus satu ilmu, yang merupakan ilmu yang paling wajib dari setiap ilmu. Ilmu yang paling harus dari setiap ilmu. Bahkan ilmu ini mendasari seluruh ilmu. Seluruh ilmu akan sirna, tak bermanfaat ketika tidak diwarnai dan tidak didorong oleh ilmu ini. Ilmu bahwa La ilaha illallah tak ada yang berhak untuk disembah dibesarkan diagungkan kecuali hanyalah Allah Subhanahu wa taala ilmu keyakinan bahwa yang paling kita cintai paling kita besarkan paling kita takuti paling kita harapkan hanyalah Allah Subhanahu wa taala sang pencipta penguasa pemilik segalanya ilmu ini yakin ini terus tambah ilmu ini terus tambah ilmu ini sebab dengan ilmu inilah terwujud keislaman dengan ilmu inilah kita terakui sebagai hamba dengan ilmu dan keyakinan inilah kita teranggap sebagai pengikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan inilah terwujud keikhlasan. Dengan ilmu inilah solat kita bisa benar, ibadah kita bisa benar, amalan kita akan diterima. Dengan ilmu ini jamaah berjalan ditegakkan jalan yang dengannya tegak ilmu ini, jalan yang lurus, yang pasti sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu ini ilmu yang dengannya diturunkan kitab-kitab, diutus Nabi dan Rasul, Ilmu yang dengannya ada yang hak dan batil. Yang hak yang mengikutinya, yang batil yang menolaknya. Ilmu yang dengannya dipersiapkan surga dan neraka. Terus menerus ilmu ini. Sakin wajibnya ilmu ini, Nabi Muhammad yang paling hebat ilmunya di atas perkara ini, tetap diwajibkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk mengilmui ini. Fa'alam. Annahu la ilaha illallah. Maka ilmu ya Muhammad bahwa ilaha illallah tak ada yang berhak untuk disembah dibesarkan diagungkan kecuali hanyalah Allah Subhanahu wa taala terus lazimi majlis ilmu di atas la ilaha illallah dan hubungkan semua pembelajaran kita dalam majlis ilmu ataupun pembelajaran yang langsung kita alami dalam kehidupan kepada la ilaha illallah maka hidup akan benar dan terarah di atas jalan yang lurus semoga bermanfaat اللهم انا نسألك بان لك الحمد، لا اله الا انت المنان، بديع السماوات والارض، يا ذا الجلال والاكرام، يا حي يا قيوم، ان ترزقنا علما نافعا، وعملا متقبلا، وقلبا خاشعا، ودعوة مستجابة، ورزقا طيبا. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم انا نسألك فعل الخيرات، وترك المنكرات. وحب المساكين وان تغفر لنا وترحمنا واذا اردت بعبادك فتنه فاقبضنا غير مفتونين. اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا الى حبك. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات. الأحياء منهم الأموات إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت السميع العليم والجواد الكريم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين